Хоһоон үөскүүр долгуйуттан, хомус тыаһа түгэнтэн, хомолтоттон, үөрүүттэн, хоҥкунаабыт иэйииттэн. Хоһоон суһума. Хоһоонньут санаабар хотой кынаттаах, хоһоонньут ол иһин хорсун буолуохтаах. Сайдам санаалаах Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ саха телевидениетигэр хоһоон суһума поэзия добун түһүлгэтин бэһис түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаламмытынан Арассыыйа уонна Саха сирин суруйааччыларын чилиэнэ, бастакы хоһоон суһумун кыттыылааҕа бэйиэт Николай Васильев Харыйалаах уолун хоһоонун тылларынан эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Билигин хоһоон уонна ырыа күннэтэ айыллар, ылланар кэмигэр ааҕааччы кини эрэ сүрэҕин долгутуохтаах айымньытыгар таба тайанара биир өттүттэн уустуктардаах буолан иһэр. Маннык көстүү кэмиттэн кэмигэр хайаан да буолан ааһар эбит. Ол курдук, ааспыт үйэ отутус сылларыгар Былатыан Ойуунускай суруйар дьон элбээбитин туһунан биир ыстатыйатыгар маннык ахтар. Мин бэрт элбэх эдэр суруйааччы үлэлэрин көрөн, кыра-кыра да буоллар ыйыы-кэрдии биэртэлээтим диэн. Оччоттон баччаҕа тиийэ суруйааччы иннигэр улахан ирдэбил турарын умнуо суох тустаахпыт. Мин бүгүн эһиэхэ 1992 сыллаахха бэчээккэ тахсыбыт тыл үөрэхтээҕэ Михаил Петрович Алексеев Сүр тостубатын диэн кинигэтин кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Тыл эмчитэ диэн ытыктаан ааттыыр ытык киһибит Дапсы 1971 сыллаахха олунньу түөрт күнүгэр суруйааччылар мунньахтарыгар проза уонна поэзия секцияларыгар оҥорбут уус-уран тылга сыһыан уонна ирдэбил диэн дакылаатын 19 сыл буолан баран бу кинигэҕэ бэчээттэтэн таһаарбыт. Дакылаат бэйэтин кэмигэр улахан мөккүөрдээх буолбут. Бэл диэтэр, 36 саастаах эдэр тыл үөрэхтээх киһини үлэтиттэн кытта тохтоппуттар. Михаил Петрович дакылаатын бүтүүтүгэр эдэр сахалыы литератураҕа олус элбэх мөлтөх суруйуу литература уонна искусство айымньыларын күлүктүүрүн ыйар уонна литератураны харыстыахха, ааҕааччыны аһыныахха диэн этэн туран, литература таһымын үрдэтэргэ бэйэтин санаатын үллэстэр. Кини этэр, айар кыах ахсыыр аҕырымныыр кэмигэр саҥа үчүгэй айыллыар диэри урут айыллыбыты көбүтүөххэ, бэчээттиэххэ. Эдэр дьон барыта аахтын, кэрэ майгыга үөрэннин, умнубут барыта санаатын, оҕо сааһын эргиттин, уйан тылга уһуйдун диэн. Бүгүн биһиги Дапсы үйэ аҥаарыттан ордук кэм анараа өттүгэр эппит тылларын болҕомтоҕо ылан, хоһоонньуттарбыт кынаттарын кытары таптаан ааҕар бэйиэттэрин айымньыларын ааҕалларын бу бүгүҥҥү түһүмэхпитигэр киллэрэн «Мин таптыыр бэйиэтим» диэн ааттаатыбыт. Онон күндү көрөөччүлэр араас сылларга суруллубут айымньылары сэргиэҕиҥ, кэрэхсиэҕиҥ. Ол иннинэ сэбиэскэй кэм улахан суруйааччыларын баттаһа, 22 эрэ сааһыгар саха поэзиятын күөх хонуутугар бигэтик үктэммит билигин норуот суруйааччыта Наталья Михалева-Сайа «Хоһоонньут убайдарбар» диэн анабыл хоһоонунан бүгүҥҥү түһүлгэбитин арыйабыт. Уран тыл умсулҕана угуйбут уолаттара, хоһоонньут оҕо дьоннор улахан убайдара, мэлдьитин эдэр буолан мэниктээн кэлбит курдук, куруутун оонньуу-күлэ олоҕу туойбут курдук, өрүүтүн үөрэ-көтө көрсөҕүт биһигини, баараҕай бу кэккэҕэ баттаһа кэлбиттэри. Туораттан сүгүрүйэн туойуохпун баҕарабын, анааммын махтал тутан ааттыахпын баҕарабын, айыахтаах, алкыйыахтаах, алыптаах тылларгытын ардыгар хаалларбыккыт аһыытын анаараммын, этиэхтээх, эйээриэхтээх эҥинэ иэйиигитин эппэккэ кистээбиккит эрэйин сэрэйэммин. Көҥүл кэм көччөх гынан. көтүппүт оҕолорун көрсөҥҥүт алҕаан ыыппыт көмүстээх түгэҥҥитин үрдүктүк өрө тутан өйдүөҕүм өрүүтүн мин сахалыы ырыа кута салҕаныа суоҕа этэ сарсыҥҥы санаа уота саргыта саарыа этэ эһиги эппит тылгыт иэйиитэ суоҕа буоллар долгуйбут добун тыыҥҥыт дорҕооно суоҕа буоллар уран тыл ухханыгар угуйбут убайдарым уостубат умсулҕаннаах уйан да доҕотторум. Дапсы сүр тостубатын кинигэтигэр киирбит дакылаатыгар оччотооҕуга киэҥник сураҕырар тылы маастардарын уонна бөдөҥ суруйааччыларын айымньыларыгар тирэҕирэн ырытыы холобурдаан оҥорор. Бу дьон ортотугар Суорун Омоллоон эмиэ баара. Биирдэ Михаил Петрович үлэтигэр Суорун Омоллоон кэлэн кини дакылаатын ылан көрдөһөн аахпыт уонна төнүннэригэр дакылаат диэн итинник буолуохтаах диэн ураты бэлиэ тыллары этэн туттарбытын санаан Дапсы сүдү дьон сирэллэринээҕэр хайгыылларын, атааргыылларынааҕар аһыналларын, сүөргүлүүллэринээҕэр өйүүллэрин ордороллоро кинилэр айылгылара эбит диэн бэлиэтиир. Суорун Омоллоон тус бэйэтин таарыйтаран баран, тоҕо өһүргэс, өс санааны атыттар курдук өрө туппатаҕа буолуой? Ол туһунан күндү көрөөччүлэр тыл эмчитэ Дапсы сүр тостубатын диэн кинигэтигэр билсиэххитин сөп. Онтон билигин эһиги болҕомтоҕутугар бүгүҥҥү сүбэбитин билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ кэлэн олороллор Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Иннокентий Иннокентьевич Корякин, бэйиэт бастакы хоһоон суһумун кыттыылааҕа Вячеслав Иванович Кун уонна бу түһүмэхпит былаһын тухары председателлээбит киһибит норуот суруйааччыта Ийэ тыл түмсүү салайааччыта Наталья Владимировна Михалева-Сайа. Мин таптыыр бэйиэтим диэн түһүмэхпит ааҕыытыгар киирэбит. Дууһам ыраас, санаам чараас, ону ким да билбэт, таайа да сатаабат. Мария Андреева. Кини таптаан сөбүлээн ааҕар бэйиэттэрэ народнай бэйиэт Семен Данилов, Николай Дьяконов, Пантелеймон Тулааһынап, Варвара Потапова, Егор Старостин Байаҕантай уонна билигин айа-тута сылдьар народнай бэйиэт Наталья Харлампьева, народнай суруйааччы Наталья Михалева-Сайа уонна поэт Зинаида Архипова. Эһигиннигитигэр Мария Андреева уонна кини кыната Саха Республикатын айылҕа харыстабылын департаменын салайааччытын солбуйааччы Владислав Велигура. Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла. Мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын. Ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Кининэн эрэ тыыннаах тапталым нарын саҥатын туойар кыахтаахпын. Өлүөнэм үрүҥ түүнүн үчүгэйин, өлбөт өрөгөй бардам баҕатын. Кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын силигин ситэрэн, сэмэй сүрэх сип-сибигинэйиитин, сээркээн сэһэн иһирэх иэйиитин. Эр санаабыт төлөнүн, омунун, дьоһуннаах дьайыыбыт дуоспурунун. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин, баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Эҥин эгэлгэ. кэрэтик иһиллэр, үгүстэр, үгүстэр дархан тыллар, тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уйан санаалаахтар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа сайаҕас саха тылын. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах, сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах, сырдык дууһалыыр. Кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһун санаалыыр. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум. Кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм, күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахха, кымыс сыттаах, кустук өҥнөөх сахам аптаах саҥата. Таласпаппын таҥараҕа, халлааннааҕы ырайга, онно дьолу булуом диэн санаабытым да суоҕа. Марианна Лазарева Ботулунская сөбүлээн ааҕар бэйиэттэрэ биир дойдулааҕа Мария Матакова уонна быстах байыаннай дьайыыга суорума суолламмыт бэйиэт Василий Рожин. Марианна Лазарева Ботулунская уонна кини кыната култуурунай маассабай тэрээһиннэри тэрийээччи, режиссер, ыытааччы уонна тамада Эргис Давыдов. Баар арыт мунчаары хомолто, баар арыт санньыйыы күннэрэ, мин санаам саһарҕа хоптото, дьолугар чугаһыыр көтүүтэ. Хаалымыым күһүҥҥү биэрэккэ, хараҥа былыттаах киэһэҕэ, саһарҕа быыстарын арыйан, сапсына көттөрбүөн ыраахха. Кытылга умайар кутааҕа, кыракый кыым буолан кытыастыам. Туманнаах түүннэргэ муммакка, тулатын сырдата сандаардыам. Уоскулаҥ чуумпулаах сарсыарда уҥуоргу кытылы одуулуом. Уун уурал дьиримниир долгуҥҥа уйанаах дууһабын мин холбуом. Баар арыт мунчаарыы, хомолто, баар арыт санньыйыы күннэрэ мин санаам саһарҕа хоптото дьолугар чугаһыыр көтүүтэ. Билбэппин сарыным саһыарбыт саргытын, Билбэппин бүгүҥҥүм туох толкуй угарын, Саарбаҕы самнаран өрүтэ көтүөхпүн, Сылайбыт санаабар сүрэҕим көбүөхтүүр. Орулуур отуппар охсуһуу уурайбат, Ис дьиҥэр уйулҕам куустуһуон баҕарар. Көрдөһүүм үксүгэр ааспыттан хараастыы, Хоһуйар хоһоонум таастыйан ырааппыт. Күн аайы саҥаттан күн аайы түүл курдук, кырдьыкка ыарахан, албыҥҥа судургу. Манныгы билбэтэх-көрбөтөх ордук суох, ыарыыбын эмтээбэт сымыйа, үөрүү, дьол. Орулуур отуппар охсуһуу уурайбат, ис дьиҥэр уйулҕам куустуһуон баҕарар. Көрдөһүүм үксүгэр ааспыттан хараастыы, хоһуйар хоһоонум таастыйан ырааппыт. Ким ордук олоҕу таптаабыт, ол сүппэт бу сиртэн диэбитэ. Сэбирдэх буор сиргэ сүппүтэ, хаалбыта кэнниттэн үҥкүүтэ. Розалия Новикова. Таптаан ааҕар бэйиэттэрэ Иван Арбита, Варвара Потапова, Тумус Мэхээлэ, Уйбаан Уххан уонна Петр Новиков Дьүкээбил. Розалия Новикова уонна кини кыната хоһоон ырыа аргыстаах Дьулуур Копылов. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кымыс сыттаах кустук өҥнөөх сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, Тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһун санаалыыр. Кини миэнэ, барҕа баайым, өлбөт мэҥэм, мин дьолум. Кини миэнэ, ыалдьар ыарыым, үлэм, күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата. Саас аайы туох бары уһуктан, чөлөрө салгыны ыймахтыыр. Ол кэмҥэ сырдык хаар маҥан хаар дьэргэлгэн үҥкүүтүн үҥкүлүүр. Дьэргэлгэн, дьэргэлгэн, дьэргэлгэн. Айылҕам дьиктилээх көстүүтэ. Маҥан хаар күн уоттан күүс ылан, күөл уҥуор ойуолуу оонньоото. Ардыгар үөр таба буолан дуу, тохтолу билбэккэ субуллар. Мэһэйи үрдүнэн көтүтэн, өрүтэ көтүөлээн ылаттыыр. Эбэтэр төһө да ырааттар, уҥуоргу биэрэгим чугаһыыр. Санаабар сааскы күөл ырбыытын долгуна көҕөрөн көһүннэ. Бу сааскы эриэккэс көстүүттэн олуһуун долгуйан ыламмын, дьэргэлгэн эйигин кытары баҕардым дьиэрэҥкэй тэпсиэхпин. Сааһырыы сыарҕата ыксатар, санаабар кэтэхпэр бу тыынар. Ситтэрбэт санаалаах сүүрэммин, мин ханнык биэтэккэ тиийиэмий? Сардаана Омукова Тууйака сөбүлээн таптаан ааҕар бэйиэттэрэ Алампа, Василий Дедюкин, Саргылана Гольдерова Саргы Куо, Наталья Михалева Сайа, Зинаида Архипова, Яна Байгажаева. Сардаана Омукова Тууйака уонна кини кыната урбаанньыт Ростислав Степанов. Тугэн айманан сайыһан, туохха эн санааҥ санньыйан, кэлэҕинэн куруук бу манна быраҕыллыбыт алааска. Тугу эн курутуйа көрдүүгүн, быралгы буолбуту сүтүктүүгүн, былыргы кэмнэр түҥкэтэх ыалларын, өйдүүгүн олорбут сыалларын. Суох онно туох да сүрэҕи-быары уоскутар, суох онно туох да өй-санааны сырдатар. Арай эргэ өтөх маһын ардах сиигирдэр, уолан эрэр күөл уутун тыал сүүрүгүрдэр. Онтон эн хараххар долгуйуу, сүтэн эрэр сүүрүгү одуулуу, түптэ буруотун, ыал уотун санааҕар ситэрэн көрөҕүн. Иһийбит чуумпуну иһиллээн иэйэҕин. Туох үчүгэйэ баарый бу чуҥкук дойдуга? Тугу көрөн долгуйдуҥ бу иһирик ойуурга? Арай чороҥ соҕотох сэргэ кутурҕан буолан турар суолга. Оо, баҕар эн өйдүүрүҥ буолаарай? Ол онтон тулаайах алаастан тоҕо урукку көмүллүбүт үйэлэр кылыһахтара тыыннаахтарын, таабырыннара тыыппалаахтарын Өйдүүрүҥ буолаарай, сүүрбэһис үйэ сүпсүлгэн ыччата тоҕо урукку умнаһа толо олоҥхото улуутун, оһуордара кэрэтин. Баҕар, эн өйдүөҕүҥ мин өйдөөбөтөхпүн, баҕар эн көрүөҕүҥ мин көрбөтөхпүн. Оччоҕо быраҕыллыбыт алаас ытык буорун оргууйууруоҕуҥ, үбүгэҥ сылдьыбыт сырдык суолун ирдээн булуоҕуҥ. Эн билиэҕиҥ кини кириэстээбит кэрэ тыла кэхтибэтин, кини илбистээбит имигэс тыла эргэрбэтин. Бэрт кылгас түгэҥҥэ да буоллун, бар дьонум санаатын оонньото, Хоһоонум суһума дьүкээбил уотунуун биир буолан тэнийдэр тэнийэ тарҕана хараҥа халлааны сырдата уһуннун. Руслан Платонов Таптаан ааҕар бэйиэттэрэ Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Сайа, Василий Тимофеев уонна Николай Васильев Харыйалаах уола. Руслан Николаевич аатыттан бүгүн ааҕыахтара Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна Александра Сивцева уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Эдуард Рудых. Төһө да билигин кыһын тымныы күннэрин умайа турар оһох иннигэр атаардарбын даҕаны мин истэ иликпин дьиҥнээх олоҥхону бу диэн көрө иликпин биир олоҥхоһуту Төһө да бэйэбин мин сахабын диэтэрбин, тыл уотугар да умайдарбын сатаабаппын олоҥхону. Төһө да билигин аныгы үйэ буолбутун иһин, саатар истиэхпин баҕарабын сахам дьиҥнээх олоҥхотун. Күлүгэ көстүбэт күндүл маан халлаан күөнүн анныттан күлүмүрүтэс дьүһүннээх күн уота күөх чараҥ быыһынан күөгэлдьийэ ойон таҕыстаҕына, күөх түөстээх күндү күөмэйдээх күөрэгэй чыычаах күөйэ көтөн кэлэн күөх ойуур саҕатыгар көҥүл куолаһынан күн дьонун көччүттэҕинэ, Күөх түүн күрэнэн, көмүскэ уута көҕүрээн, хараҥа түүн халбарыйан, харах уута ханан, хамсыыр харамай хап-сабар хамнаан, хамсаабытынан барбыттар эбит оҕолоор. Күөрэгэй чыычаах көмөҕөйүн түүтүн көрсүһүннэри туппут курдук күөх от үрдүгэр күөлэһийэ сытан көрдөххө, Күөх ойуур үрдүгэр көҕөччөр көмөгөйдөөх күөрэгэй чыычаах күндү куолаһынан көҥүл ырыатын күүгүнүү олордоҕуна, күөх ойуур көччүйэн күөгэлдьийэр, сэбирдэх тэлибирээн кэрэхсиир, хампа курдук ханыылаһан үөскээбит хара тыа хайҕаан хаҥкылдьыйар. Ааспыт кэмтэн арчыланнын айан суолун аргыс тыала, алгыһынан арыалланнын айар үлэм сарсыардата Мэхээс Серкан. Сөбүлээн ааҕар бэйиэтэ Иван Арбита. Эһиги болҕомтоҕутугар Мэхээс Серкан уонна кини кыната олоҥхоһут, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа Василина Баланова Кэрэмэс Лыҥкыр. Мин сир халлаан киҥкиниир киэҥ ньуурун кэрийэ кэлбит күн уолабын. Өс санаа кытаанах тулуурун бэттибэт биир бэрдэ буолабын. Мин охтоохтон охтубат күүстээхпин анырдаах аан дойду буоругар Өстөөхтөн мин өлбөт үөстээхпин, кыргыһыы кытыастар буолагар. Мин үрүҥ күн аннын уот куйаастыыр үрдүк тыын үйэлээх уолабын, сир халлаан сэһэнин тылбаастыыр соҕотох апостол буолабын. Мин уон артык силбэһэр суолугар дорҕоонноох тойугу туойабын, Киэҥ куйаар таас дьапта суругар мин ааппын суруйан уурабын. Мин мировой муударас түмүллэр биллибэт генийэ буолабын. Ханнык да күүс муҥур көҥүлэ тулуйбат мин тимир волябын. Мин сиргэ баар хара тыын кистэлин хараҥа буруйу сууйабын, дьоннорго таптал киэҥ кэскилин өс сүрэх ыллыгын ыйабын. Мин аптыллар кистэлэҥ уохтарын кылааннаах туйгуна буолабын. Сир хаана чуккуруу тохторун соҕотох тылбынан буойабын. Аан дойду кутурҕан санаатын барытын сүрэхпэр кыынньаран, чуумпуран олорон алҕаатым, дорҕоонноох айдааннар тыыннарын, айылҕам бэлэхтиир кэһиитин бараммат үөрүүбэр муннардым, чаҕылхай идиэйэ сэриитин дойҕохтуур тойукпар мииннэрдим. Аныардаах муораны таптаатым, баай тыллаах быстыбыт умнаһыт, чахчытык мэйиибэр хатаатым, долгуннар уусуран тылларын. Адьырҕа дьоннортон быыһанным биллибэт хараҥа муннукпар, чаас аайы таайарга кыһанным, дуусабын кынаттыыр муҥнарбын. Аан дойду кутурҕан санаатын бараммат үөрүүбэр муннардым, чахчытык мэйиибэр хатаатым, дуусабын кынаттыыр муҥнарбын. Хоһоон алыптаах байҕалын түөрэккэй тыытыгар олорсон, имигэс тылынан эрдинэн дуоһуйа эрдээхтик устуом дуо? Зоя Харлампьева алаас сипсиэрэ. Таптаан ааҕар бэйиэттэрэ Варвара Потапова, Сайа уонна Ирина Колодезникова Ымыы. Эһиги иннигитигэр Зоя Харлампьева Алаас сипсиэрэ уонна кини кыната Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырын солиһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Владимир Павлов. Мин сибэкки буолбатахпын. Суох, мин арыый атыммын. Тымныы халлааны таламмын, ойдом үүммүт хахайахпын. Буурҕал уйар түүнүгэр мин өрүү соҕотох буолабын. Кырыалаах лабаабын уунабын айылҕа уордайбыт күүһүгэр. Мин сибэкки буолбатахпын, ол эрэн оһуор от кэриэтэ, сырдык тыыннааҕым бэлиэтэ, сылааһы таптыыр дууһалаахпын. Ол иһин күүтэбин хаһан эрэ, мин хатан эрэр лабаабар, өҥө суох бороҥ таһаабар, күөххэ тапталы дьон көрүөхтэрэ, баҕар үөһэ тыынан ылыахтара, ыйдаҥа тунал түүннэригэр, ырааҕы ахтар түүллэригэр. Уонна мин туспунан ыллыахтара. Билбэппин төһөнү кыайарбын, бэйэм кыахпын сэрэйбэппин. Арай туох баар дьолбун, дьылҕабын дьоҥҥо уунары тэрэйбэппин. Тоҕо эрэ мин төрөөбүтүм тоҥ буорга турар балаҕаҥҥа. Тоҕо эрэ ымсыыран кэлбитим тыйыс дьыбардаах халлааҥҥа. Туох билиэй, баҕар мин даҕаны толук буолуом дьол ситэригэр. Ол иһин ханнык да буурханы сирдьит оҥостуом сир үрдүгэр. Холорук кэриэтэ тыллан, мин дууһам үтүөнү үрдиэҕэ. Баҕар, олох мэник оҕугар табыллан, охтон эрэргэ тиийиэҕэ. Айхаллан, оо, мин алгыс дьылҕам, айыллыбытым иһин аан дойдуга, айыыһыт буоллун тыйыс айылҕам, этигэн сүрэх айманар тойугар. Барыта баар хоһооҥҥо, муҥнаах сордоох муҥун сүтэрбит үөрүүтэ, дьоллоох, соргулаах дьолун куоттарбыт кутурҕана. Хоһоон истиҥ иэйии илдьитэ, хоһоон таптал таҥарата, хоһоон олох тыла. Хоһоонтон үөрүү тыынар буоллаҕына, ол үтүө кыайыыта. Хоһоонтон хомолто тохтор буоллаҕына, ол сүрэх кыланыыта. Кырдьыгы таптыыр, кырдьыбат санаалаахтар. Таптала алгыыр нарын дууһалаахтар. Эрэнэ, итэҕэйэ чугаһааҥ. Күн өрүү хонук хоно, олох олоро. Хоһоонунан. Ийэ, көрүүй миигин, мин сатаан көтөр буоллум. Ийэ, истиий миигин, мин бу олоҕу чахчы таптаатым. Эдуард Чоросов айылгытыына. Таптаан ааҕар бэйиэттэрэ Өксөкүүлээх Өлөксөй, Былатыан Ойуунускай, Бүөтүр Тобуруокап. Эһиги болҕомтоҕутугар Эдуард Чоросов айылгы тыына уонна кини кыната медицина кэллиэһин устудьуона Милана Васильева. Милана Платон Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, бөдөҥ государственнай деятель, бэйиэт Сергей Борогонскай хос сиэнэ. Уонна хаһан олороору Уонна хаһан оҥороору Син иккистээн кэлбэккин, Кэлин кэлэн ситэрбэккин, Бу дойдуга эргийбэккин, Этиһэн да тиллибэккин. Уонна хаһан олороору, Уонна хаһан толороору Үтүөнү саныы-саныы үөтэлээҕи оҥорбоккун, ыра гынан ыллыы-ыллыы ылсыһарга соруммаккын. Саҕаламмат хой гурбаҕа, самыыра суох былыт тыала, ылсыллыбат дойҕох санаа, ынах тэпсэр суолум быыла. Бүгүҥҥү күн эргиллибэт, быйылгы дьыл төҥнүбэт. Күнүн аайы уһаппакка, күнү-дьылы бараабакка, оҥоруоҕу оҥоруохха, толоруоҕу толоруохха. Уонна манна төннүбэккин, этиһэн да тиллибэккин. Уонна хаһан олороору, уонна хаһан оҥороору, уонна хаһан. Үөскүөхпүттэн соҕотохсуйбат дьылҕалаахпын, үтүө дьоннуун аргыстаһар аналлаахпын. Бигэтик таптыыр, төрөөбүт дойдубар биһиккэ бигэнэн мин дьоллоохпун. Ити эрээри итэҕэстиэбин ардыгар. Эһэбин, эйигин көрбөтөх хомолтолоохпун. Арахпат биир баҕа санаа миигиттэн. Арай, арай, чыпчылҕан түгэни үөһэттэн күөх халлаан кырсын кырыйа, көтөн кэллин, үөрсэттэ туруйа. Кынаттыахтара этэ баҕа санаабын, кырылас хоһоон курсуннарынан толоруохтара этэ суохтур дууһабын тохтор уйан дорҕооннорунан. Ити иэйии уоскутуо этэ миигин. Эһэм эйигинэн итэҕэстиибин. Эн туруйа буолан Тыыннаах сылдьаргынан, мин хоһоон буолан, эйиэхэ холбоһорбунан. Халлааны мыҥаабат буоллахха, очурдан куотунуоҥ бадаҕа. Ол эрэн куйаарга тииспэккэ баар буолуом этэ дуо бу сиргэ? Ольга Янсен. Таптаан ааҕар бэйиэттэрэ Өксөкүлээх Өлөксөй, Иосиф Кобяков, Зинаида Архипова. Эһигиннигитигэр Арассыыйа үтүөлээх уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Артемьев уонна Ольга Янсен. Аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күн алаарыйа тахсан истэҕинэ, Аан Дархан олоххо айгыбыт айгыстыбыт айыы намыһын ойуун абаҕам Эҥинэ буолбут кулан аарык барыктаах түөлбэ хаан дүҥүрүн ылан, үс төгүл охсон бүргүчүтэн баран, ыллаан ымманыта, кутуран кулуһута, көрүүлэнэн лүһүгүрүү олордо. Биһигини хабараан тымныы хаарыйан-хаарыйан хатан харахтаабыта. Уодаһыннаах тымныы мускуйан-мускуйан уһаарыылаах уҥуохтаабыта. Кыыдааннаах тымныы кыһарыйан-кыһарыйан быстыбат тыыннаабыта. Ол буоллаҕына хоту муустаах муора хоҥкунуур киэҥ хоонньугар хорхойон олорон аны биирдэ дьүһүк кубулунан быста-быста салҕанан тимирэ-тимирэ күөрэйэн өлүлэ тиллэн көрүөҕүм. 77 дьиибэ дьибилгэттэрин дьэс эмэгэт кынан испитигэр иҥэрэн ийэ куппутун иитиэхтиэх. 88 араас албастарын ап кынан алкыан ылан салгын куппутун саҕатытыах. 99 кудай кубулхаттарын куудьуйан ылан, буор куппутун буҕатытыаҕын. Онтон анараа өттүгэр Айыҥат хаан айылгыта, Дьылҕа хаан дьылҕата, Таҥха хаан таҥхата, окко түспүт кэскилбитин киминэн тэрийбитэ, сиргэ түспүт оҥоһуубутун тугунан олохтообута бэйэтэ билиэ этэ буоллаҕа дии, ноколоор. Домини, дом! Домини, дом! Тоноҕостоох бэйэм нусхайдым, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйдүм. Бүлгүннээх бэйэм бүркүйдүм. Үс сырдык күлүккүтүгэр үгүрү сүгүрүк буол. Төлкөлөөх түөнү маҥан түөрэ очурга оҕустарар тэхтиргэ тэптэрэр түҥнэстэ түһэр буолумаар туску Саха омук саамай маҥнайгы саргылаах оҕото. Сайаҕас санаалааҕа, ыпсаҕай ырыаһыта, ыраас тыллааҕа. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй өлбүтүгэр Алампа суруйбут хоһооно. Алампа айар тыл аҕатыгар уонна саха уран суругунан аан бастакы айымньыны омугар бэлэхтээбит ытык киһиэхэ Өксөкүлээх Өлөксөйгө истиҥ сыһыанын курдук биһиги эмиэ уран тылбытыгар истиҥник, ирдэбиллээхтик сыһыаннаһан салгыы үүнүөҕүҥ, сайдыаҕыҥ диэн туран, бүгүҥҥү ааҕыыны түмүктээн, аны билигин эһиги болҕомтоҕутугар сүбэни кытары кэпсэтии. Вячеслав Иванович, эн сеттону сыллартан поэзияҕа киирбитиҥ дии. Онон дьэ эмиэ элбэх улахан суруйааччылары да биллиилээх суруйааччылары да кытары баҕар алтыспытыҥ буолуо диэн сэрэйэ санаан олороммун ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ, эн оччолорго эдэркээн уолчаан Ханнык бэйиэттэри сөбүлээн ааҕар этигиний, ким курдук суруйуоххун баҕарар этигиний? Бу биһиги аҕабыт саха литературатын үрдээҕин ааҕар этэ Сипсей Иван Николаевич учуутал этэ бэйэтэ. Ону дьиэбитигэр арааны суруйааччылар кинигэлэрин аҕалан остуолугар уурбут буолааччы. Оччолорго ону дьиэҕэр баар кинигэлэри арыйан көрүтэлии сылдьаҕын. Онно кини кинигэлэрэ буолаллар этэ ити Күннүк Уурастыырап, Петр Тобуруокап, былыргы оҕус поэттар хоһоонноро. Ону ылан арыйталаан көрөн баран хороҕун интэриэһиргээн устунан оннук ааҕар интэриэһирги буолан киирэн барбытым. Оттон бүгүҥҥү бу ааҕыылары кытта ааҕыылары истэн олорон киһиэхэ биллэн туран араас санаалар киирэллэр бу маннык дии санаатым мин бу хоһоон хоһоону холобур алмаас курдук оҥорон көрөр эбит буоллахха үчүгэйдик ааҕыы бу алмаастан бриллиант оҥорон таһаарар диэммин өйдөөтүм уонна бу истэ олороммун санаатым куолас эмиэ элбэх оруоллаах эбит холобур бу эргис куолаһын сөбүлээтим үчүгэй баҕайы хоһоон ааҕыытыгар үрдээн барар эбит дии санаатым. Тэтим, ааҕыы тэтимэ эмиэ оруоллаах эбит дии санаатым. Уонна бу икки киһи биир хоһоону ааҕарыгар бэйэ-бэйэлэригэр эмиэ хайдах эрэ туох эрэ ситимнээх, туох эрэ бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэр буолуохтарын наада эбит дии санаатым. Онон үрдээх элбэх үчүгэй хоһооннору иһиттибит. Уонна мин ити Маргарита Ивановна эппит ыйыппытыгар эппиэттээтэхпинэ, Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан ити 64 сыллаахха буоллаа дии. Ырыа уруога буолбутугар ырыа учуутала биирдэ үөрэн көтөн бөҕө киирбитэ. Аккордеон тутурда уонна ол мин араадьыйаттан наһаа үчүгэй ырыаны үөрэттим. Ол уоттаах түүҥү Дьокуускай диэбитэ. Уонна дьэ үрдээх өрө көтөҕүллэн үчүгэй баҕайытык үөрэппиппит. Бары наһаа сөбүлээн сразу ырыа тойук ыллаабыппыт үчүгэй баҕайытык. Ити 64 сыллаах, онтон 78 сыллаахха бадахтаах. Эдэр суруйааччылар туох мунньахтарын кэнниттэн арай мин ол итиннинээҕи билсибит поэппын Альберт Бүлүүйүскэйи кытта Таалай күөл кытыытыгар киирбиппит. Ол кэннинэ ханна көрсө түспүккүнүй? Ол суруйааччылар мунньахтарыгар. Уонна дьэ мунньах кэнниттэн сүбэлэһэн бараммыт, онно Таалай күөл кытыытыгар киирэн атын кэпсэппиппит, олорбуппут балайда. Ол онно кини нуучча хоһооннорун, нуучча поэттарын хоһооннорун үрдэ үчүгэйдик ааҕарын ону өйбөр хатаан хаалбыппын. Үрдэ иэйиилээхтик, үчүгэй баайытык ааҕар этэ уонна наһаа элбэх хоһоону нойсуус билэр этэ. Есенини наһаа элбэхтик ааҕар этэ. Афанасий Пет хоһооннорун ааҕар этэ. Уонна элбэҕи кэпсэппиппит. Те Хайдах киһи диэн санаан хаалбыккын онно? Үрдээх нарын уйан дууһалаах киһи эбит дии санаабытым. Билигин оттон кини аата эмиэ үрдээҕин көмүс курдук күлүмүрдээн таҕыста бу аймахтарын көмөлөрүнэн кини хоһооннорун, дневниктэрин хөргүтэннэр үрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбыта. Аны Мииринэйгэ олордохпуна буоллаҕына тыынча 2016 сыллаахха 16 сыллаахха эбит Евгений Тушенко нуучча биир улуу поэта кэлэн бүтэһик төгүлүн Миирнэйгэ сылдьыбыта, урут эмиэ сылдьыбыт эбит этэ. Онно буотум бу маннык аттыгар олороммун хоһоон ааҕарын истибитим. Дьэ хоһоону үчүгэйдик ааҕар киһи диэн кини эбит этэ. Олох ис-иһиттэн хоһоону кытта бэйэтэ этэргэ дылы киһи бэйэтэ туох курдук буола аалар эбит. Үчүгэйдик хоһоону ааҕар киһи бэйэтэ ити кырыымпа курдук буола аалар эбит. Вячеслав Иванович дьоллоох киһи эбиккин. Альберт Бүлүүскэйи, Евгений Евтушенконы той тутан олорон көрбүт, истибит. Наһаа үчүгэй. Дьэ уонна биһиги ыалдьыппыт Иннокентий Иннокентьевич Корякин, Арассыыйа худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ диэн билиһиннэрбитим. Дьэ, поэзияҕа төһө чугаскын ийэн? Мин олох диэн эттэххэ олох түбэспэтэхпэр түбэһэн олоробун. Гинэ олох оскуола эрэ. Сааспар сылдьан хоһоон үөрэтэн бу эһи курдук эми долгуйдаам ай де. Бу такан эппит конкурсаннар туохтара олох чувствуйду олордум ол. Ол оскуола бар. Дьаҥ тэбистэҥэ тебе олордо да. Наһаа долгутуулаах эбит. Сына такан хоһоон этэргэ. Оны мен анаабар наһаа болло бэйэлэрин дьыалаларыгар бэринилээх дьоннор буллаа дии. Оннук. Наһаа үчүгэйдик этэллэр. Наһаа дириҥник киһиэхэ тиийимтиэ гына. Олох атын эйгэ киирэн ыллым. Онтон дьиҥэр худуоһунньук уонна бэйиэт тугу эрэ айан таһаараллар. Эми хайдары биир биир тыыннаах оҕус дьон буллаххыт дии. Онон этэрим бар. Биһи майгыннаһабыт. Би художниктар, уонна бу хоһоон эйгэтигэр сылдьар дьоннор бары айар дьон буоллахпыт дии. Бары фантазиянан игин. Ол иһин хаддары урургу ханаатым. Эһиги тылгытынан хоһуйаргыт биһи холустаҕа дьүһүнүнэн хоһуйарбыт алдьархайын наһаа майгыннаһаллар эбит диэн эбилин өссө итэҕэйдим. Эн хартыыналаргын көрдөххөттөн наһаа үчүгэй киһи тэбис тэҥҥэ көтүөх курдук буолар ээ. Наһаа үчүгэй чахчы бэйэтэ туһунан хоһоон. Ол ситимин биһиги өссө бүгүн көрүөхпүт биэриибитигэр. Махтал Иннокентий уонна Наталья Владимировнаҕа бу наһаа үчүгэй анабыл хоһоонун биһиги түһүлгэбитин арыйдыҥ. Онон дьэ эн этэриҥ элбэх буолуохтаах дии саныыбын. Онтон мин ханнык хоһооҥҥо, ханнык ааптарга умсугуйан бу хоһоону таптаабыккыный диир эбит буоллаххытына, тон бастакытынан мин ханаабар Пушкины буолуо дии саныыбын. Нуучалыы даҕаны, хахалыы да аахпыппын өйдөөбөппүн гынан баран мин олус эрдэ түөтигин хаспыттан олохтолору ааҕар киһи быһылаахпын, үс даҕаны хаспыттан буолуо. Кыым хаһыаты кытта тэҥ тэҥ уҥуохтаах иннибэр кыым хаһыаты туттардахтарына ону ааҕар этим. Дьон киирдэҕин аайы ону дьонум аахтараннар дьэ үөрэллэр-көтөллөр этэ. Онно оттон ол Пушкин остуоруйаларын олоҕо уонна хайдары ити тыл алыба итиннэ миэхэ маннык киирэн хаалбыт диэн өйдүүбүн. Уонна оскуолака киирэрбэр ити чычахтар күнү көрсөллөр диэн Тобуруокап кинигэ таһаҥа тахсыбыт быһылаах. Ол кинигэни барытын кэриэтэ өйбүттэн ааҕар этим. Дьон соһуйаннар били тохтоо диэхтэригэр диэри барытын олох ааҕан аха оннук курдук туохтаах бэлэмнээх киирбитим оскуолаҕа. Онтон те биһиги аҕыһуон сыллар түмүктэригэр тоҕуну сылларга эҥин эмискэ маннык тоҕо анньан кыргыттар киирдилэр иин диэн курдук поэзияҕа биир көстүү буолбут кэмигэр баар буолан хаалбытым поэзия улахан түһүлгэтигэр эмискэ баҕайы онно ити билигин аахпыт хоһооммут бу баараҕай кэккэ дьоно бары кэриэтэ бааллар этэ Уйбаан Кындыл, Моисей Ефимов ити бастакы алгыстарын биһиэхэ Амма Чыгыйа кытта Болот Боотур Сэмэн Руфа деген мэлдьи хайдар оны биһиги биһини били үөрэ-көтө хайдар ол мэниктээн дьэ таптаан көрсөллөр этэ ол буоллаҕынан тимин хоһооммор эппиппэр буоллаанан мин көҥүл кэм көччөх кыммыт гынан көтүппүт оҕолоробут диэн этэбин ди кинилэргэ буолла мин цензура наһаа кытаанах кэмин дьэ маннык олорон кэпсэттэххэ кэпсээччилэр. Тугу эрэ хуруйаары гыммыта бу Моисей Ефимов былаана били элбэх манньыат түспүт били ый уотуттан туохха уу ньууругар диэн хуруйбутун бу Моисей баай киһи хиэнэ буолан барытын харчыгынан көрөр игин диэн курдук холобур оннук ирдэбиллэригин турар кэмнэригэр кинилэр айбыттар уруйбуттар буоллаа дии ол иһин кинилэр этиэхтээх айыырыхтээх эҥинэ иэйиилэрин эппэккэ кистээбиттин эрэйин сэрэйэммин диэммин этэбин. Онтон биһиги кэммитигэр дьэ хайдара барыта олох аһаҕас кэм буолбута. Аха ол көҥүл диэн тон хаамай күндү буоллаҕа дии поэкка. Ол биһи улаатар кэммитигэр ол быһыытынан били хайдара үчүгэй поэзия өссө үчүгэйдик биһиэхэ кыайан кэлбэт кэм эбит. Холобур, Марина Цветаеваны даҕаны, Анна Ахматованы даҕаны, Осип Мандельштамы даҕаны үчүгэйдик биһиги кэмитиэр үөрпэтэх буоллахпыт. Тоҕо сылларга дьэ тоҕо анньан кэлбит эти поэзия, кистэн ыһыппыт поэзия. Ол быһыгар өссө биһиги Варвара Потапова диэн курдук. Онтон ханнык хоһоонтон бу киһи ал тыл алыба баар диэн маннык киһи хайдары туоҕун да өйдөөбөккө гынан баран маннык тардыһара буола мин Алампа холобур ити оскуолаҕа үөрэтиллэр хоһоонун били өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук диэн һэп ону наһаа ынырык тылларынан хаҕаланар курдук гынан баран кини тугу этэ сатаабытын ол аҕаны өйдөөбөт эбиппин. Ол гынан баран тоҕо онну ботугуруу сылдьар буолан хаалар кэмнэрдээх этим. Ол курдук оннунтан бу Кындыл мин били тыллыы диэн кинигэм сүрэхтэниитигэр кэлэн бу кыыс соҕотохсуйуу туһунан суруйар. Ити биһиги поэттар соҕотох эрэ буоллахпытына суруйабыт. Ону та хайдах биһиги бу кыайан бу маны эппэккэ сылдьыппытын эдэр баҕайы кыыс этэн кэбиспит диэн улаханнык хайҕаан турардаах. Ол гынан Пушкинныын буоланнар миэхэ үбэлээннэр Пушкин буола эппитэ дии поэту диэҥҥэ ты царь живи один диэн онон ханныгар олохпор маннык улахан быһаарыныыны ылынарбар эмиэ бу поэттар үбэлээн биэрбиттэрэ курдук диэн һэ онон киһи били утары да көрсүбэтэҕин иһин хуруйааччы поэт киэнэ үйэлэргэ хаалар ол хаста көлүөнэ кэлбитин аайы кинилэртэн ыйытар хүбэ-хоргу буолар маннык айымньылар кинилэр айымньылара буолар диэн онон били суруйааччы хайаан даҕаны маннык тыыннаах бу кэмҥэ диэн буолбакка оннук буолар эбит диэн олохпунан билэбин. Дьэ махтаныаҕым биһи сүбэбитигэр наһаа үчүгэй тыллары эттилэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэйиэттэрбит тустарыгар ордук долгутуулаах түгэн тосхойдо. Ол курдук кинилэр тута хоһуйууга бэйэлэрин тургутан көрүөхтэрэ. Былырыын хоһоон суһумун кыттыылаахтара нуучча биллиилээх худуоһунньуга Карл Брюллов Помпея бүтэһик күнэ диэн хартыынатынан суруйбуттара. Оттон быйыл биһиги бэйэбит сахабыт худуоһунньугун бүгүҥҥү күҥҥэ биллэр чаҕылхай худуоһунньук Иннокентий Корякин хартыынатын таллыбыт. Худуоһунньук туһунан кылгастык билиһиннэрдэххэ, Иннокентий Иннокентьевич Романов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр Дьокуускайдааҕы училищены бүтэрбитэ, салгыы Красноярскайга үөрэммитэ. Кини үлэлэрин иһин Алампа аатынан общественнай бириэмийэ лауреатынан уонна эдэр худуоһунньуктарга туһуламмыт Валериан Васильев аатынан эмиэ бириэмийэ лауреатынан буолбута. Аҕата Иннокентий Дмитриевич Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Кини биир саамай биллэр, норуокка биллэр үлэтинэн худуоһунньуктар Владимир Карамзин уонна Эллэй Сивцев буолан Дьулуруйар Ньургун Боотур кинигэҕэ Олоҥхо кинигэтигэр иллюстрацияны уруһуйдаабыттара. Онон күндү көрөөччүлэрбит болҕойобут, кыттааччыларбыт бэйиэттэр, мин билигин эһигиннигитигэр ханнык хартыына билигин экраҥҥа көстүөхтээҕин этэбин. Ол курдук Иннокентий Корякин Саспыттар хартыыната экраҥҥа көрүөххэйиҥ. Дьэ бу наһаа үчүгэй хартыына, онон болҕойон көрөбүт, сүрэхпит тэбэр, уруучукабыт суруйар, куорсуммут суруйар диэххэ. Онон дьэ мин сүбэни көрдөһүөм этэ бириэмэни тутабыт, 15 мүнүүтэ бэриллэр. Дьэ онон саҕалаатыбыт. Хоһоон суһума түһүлгэтигэр мин иккис төгүлүн кыттабын. Былырыын холобура кынат буолбут буоллахпына, быйыл поэт быһыытынан кытынным. Биэс түһүмэхтээх бырайыакка биһиги бэйэбит хоһооннорбутун, сөбүлүүр поэттарбытын тылбаас оҥордубут. Онон мин бу бырайыакка элбэх доҕоттордоннум, элбэх сахалыы тыллаах үөрэннээхтэрим хоһооннорун истэн үөрдүм. Көттүм, долгуйдум. Түгэнинэн туһанан кынаппар Владислав Великураҕа махталбын тиэрдэбин уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа. Тиэмэтэ олус долгутуулаах, но интэриэһинэй. Онно миэхэ бу автор, поэт миигин талбытынан Мария Андреевна махтаныам этэ. Уонна бу тэрийээччилэргэ наһаа үчүгэй биирии буолуо диэн саныыбын. Оннуттан көрөөччүлэргэ тиэмэтэ көрүн, сэргээн, ырытын. Махтал. Бу хоһоон суһума диэн бырайыак баарын туһунан мин эрдэ эмиэ истибитим. Ол гынан баран былырыын буоллаҕына хомойуох иһин көрбөтөҕүм. Онтон бу быйыл буоллаҕына мин биир дойдулааҕым, убайым кэриэтэ саныыр киһим, наставнигым да диэххэ сөп, Харыйалаах уола Коля Васильев. кастинг буола турар диэн. Онно ыла даҕаны биир оттон таптал туһунан хоһоон көрдөөбүттэрин биир таптал туһунан хоһооммун ыытан кэбиспитим. Маргарита Маргаритаҕа дайар суһумҥа уонна уонча күн кэтэспитим онтон кастины аастыҥ диэн диэннэр наһаа соһуйбутум. Бу бачча киһи элбэх киһиттэн мин хоһоонум оннук талыллан проекка кыттар чиэскэ тиксиэ диэн хоччо эрэммэтэҕим даҕаны. Дьэ онно маннык проекка кыттыбыппыттан наһаа үөрэбин. Киһини наһаа кынаттыыр, айар суруйар киһиэхэ инникитигэр, инникитигэр буоллаҕына дьэ суол тэлэр буоллаҕа дии. Ол иһин бу проекка махтанабын уонна биллэн турар бу бэйэм кынаппар эргискэ наһаа доҕордостубут бу аҕыйах кэм иһигэр олох эдьиийдии бырааттыы курдук буоллубут диэххэ сөп. Бу проекка кынат буолан кэлбиппиттэн олус диэн астынным, үөрдүм. Онуттан хаһан да истибэтэх хоһооннорбун, хаһан да аахпатах хоһооннорбун ааҕан, истэн, бу Оннаттан биэс биэрии тухары кырдьык туох эбит наһаа бириэмэ ыгым курдук бу эбит ол иһин били үөрпэкэ хаалбыппыттан сорох хоһооннору наизусть билбэппиттэн кыратык кылыһынным ол гынан баран эһиилги сылга эһиилги проекка алҕас киирэн хаалар түгэммэр барытын наизусть үөрэтиэм диэн олох тылбын биэрэбин махтал тэрийээччилэргэ уоннаттан бука бары бу проекка үлэлэспит дьоҥҥо. Бу проект чахчы даҕаны дьон-сэргэ сүрэҕин таарыйар эбит. Ону мин бастакы биэриибит тахсаатын кытта истибитим, билбитим. Дьиҥэр, оттон хоһоон диэн дьоҥҥо тиийээри, ырыа буолаары, дьон сүргэтин көтөҕөөрү суруллар буоллаҕа дии. Ол онно анаан ол үрдүк хоһоон айар үлэ үрдүк соругун эһиги биһиги бары бу кыттыылаахтар даҕаны тэрийээччилэр даҕаны олус үчүгэйдик иһитистибит диэхпин баҕарабын. Хоһоон суһума кыттыылаахтара бары уйан дууһалаах дьон олус үчүгэй хомоҕой хоһоон аахтылар. Хоһооҥҥо тыл саамай сүрүнэ дииллэр. Ол гынан баран бу телевидение баҕам диэн бу эһилгигин кэлэр сылларга буолар биэриилэргэ хоһоонньуттарга уонна кынаттарга режиссер баара буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Хаан сыһыма барылга олуһун махтанабын, олус интэриэһинэй иэйиилээх барыл буолан таҕыста. Көтөспөтөҕүм буоларын. Туох бар көрөөччүлэргэ барыларыгар дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Тылы таптааҥ, ааҕыҥ, суруйуҥ иэйиини. Маннык хоһоон суһума диэн биэрии баарыгар олус махтанабын уонна бу айар куттаах дьоннору кытта алтыспыппар эмиэ бу наһаа үчүгэй туох буолла возможность опытнай суруйааччылары поэттары кытта уонна эдэр айааччылары кытта эмиэ билсэн көрсөн бу маннык үчүгэй биэриигэ кыттыбыппыттан үөрэбин уонна өссө төгүл махтанабын. Хоһоон суһума биэриигэ наһаа үчүгэйдик бу Мэхээстин кыттаммын үөрэн-көтөн кынаттанан турабын. Тоҕо диэтэр мин тылы олус сэҥээрэр, олус интэриэһиргиир уонна олус ытыктыыр киһи буоларым быһыытынан бастаан туох дии санаабытым. Олоҥхону толорорум быһыытынан бу маннык киэҥник-куоҥнук итийэн-кутуйан чөй баайдык олоҥхоҕо арыллар эбит буоллахха, бу хоһоон киэнэ миэхэ уустук оҕустук буолла. Тоҕо диэтэр үс мүнүүтэҕэ, икки мүнүүтэҕэ түргэн оҕустук аҕыйах тылынан этэн кээһиэххэ наада. Ол иһин хоһоон диэн олус ыарахан жанр эбит. Онон бу хоһоонньуттарга ити онон хоһоонньуттарга улахан ыннык сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын эһиэхэ сүгүрүйүүбүн биллэрэбин уонна бу хоһоону таптыаххайыҥ хака хоһоонун ытыктыаххайыҥ тылга итийиэххэйиҥ кутуйуоххайыҥ тылынан иитиллиэххэйиҥ Түһүн бу Василина курдук олоҥхолоон хатаан эппэппин, кумааҕыга иһин суруйуохпун эбэ буолуо. Мин бу иннигэр били бэйэм бэйэбэр кистэнэ, ханна да көстүбэккэ, хайаакка хоһоонунан дьоҥҥо биллибэккэ сылдьыбытым. Ырыа өттүн баар буоллаҕа дии. Оттон бу бырайыак, бу хоһоон суһума миигин били атын таһымҥа таһаарда. Мин ол иһин махтанабын. Уонна бу хоһоон суһумугар хас да көлүөнэ айар дьон кэлбитин кытары билсэммин олустук үөрдүм. Урут аҥардас истэн билэр дьонум манна бааллар холобура. Олох саҥа хаҕалаабыт олох эдэр оҕолор бааллар, мин оҕолорум аасты диye курдук. Уонна миигиттэн лаппа көлүөнэ дьон бааллар. Онон бу хаста көлүөнэ тэҥҥэ алтыһыыта хоһоон суһумугар тугу эрэ өссө салгыы хайдарга, өссө тугу эрэ айа тута айа тутаһатыырга баҕа үөскүүрүгэр күүс кэмэ буолла диэн саныыбын уонна махтанабын. Хоһоон суһума барыл миэхэ элбэҕи биэрдэ. Холобур, бу айар куттаах дьону кытта чугастык билсии, ону таһынан бу дьүүллүүр сүбэ, ырытар сүбэ сүбэтэ да биһиэхэ миэхэ холобур элбэҕи биэрдэ. Уонна оттон мин бэйэбим кыайдым дии саныыбын. Бэйэбин кыайан дьон иннигэр маны тахсан аахтым. Кынат диэн буолан онтон бу бэйэти хоһоонньуту көтүтүөхтээх диэбиттэрэ онтон ол төһө көтүппүппүн да көтүппэтэхпин да онтон бар дьонум көрүүтүгэр истиитигэр. Мин оттон бу аан бастаан хоһоон суруйан хаҕылыырбар Николай Васильев Харыйалаах уола мин хаан уруу убайым буолар. Онтон бу хоһоон эйгэтигэр умсарбар кини бастаан сүбэ-ама биэрэн, көмөлөһөн, хоһооннорбун ааҕан көрөн бу элбэх суруйааччылары кытта билсиһиннэрбитэ уонна бөлөхтөргө киллэрбитэ. Онон убайбар махталым муҥура суох. Онон бу бырайыак туһунан этэр буоллахха, мин дьиҥэ бу икки эрэ түһүмэххэ кыттыахтаатым. Маҥнайгы уонна иккис түһүмэх дойду туһунан уонна таптал туһунан ити бырайыакка кыттыахтаатым. Онон бу Николай Васильев тон кэпсэппиппит онно до конца кытын үчүгэй биэрии диэн хайаабыта ити убайым. Онон бу күн бүгүн бу түмүктээн турарбыттан олуһун долгуйабын онно үөрэбин. Ононтон бу хоһоон диэн миэхэ уопсайынан туох курдук чугас өйдүүр-өйүүр доҕорум курдук олоҕум тухары аргыс кэриэтэ. Онтон бу баҕарыам этэ бу кыттааччыларга, тэрийээччилэргэ дьоллоох олоҕу уонна уһун үйэлээх, саргылаах буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Сахабыт тыла самныбатын, төрүт тылбыт симэлийбэтин диэн бэйэм тылбын тиэрдэрбин көҥүлээн. Мин это оҕордохпуттан бэйэм суруйааччылар ортолоругар улааппыт буоламмын бу хоһоон суһума биэригэ кэлэн кыттыбыппыттан киэн туттабын онно хайдах эрэ саҥа бэйэм төрөөбүт дьиэбэр кэлэн турар курдук санаалар киирэн ыллылар. Мин хоһоон суһумугар били кастинг диэн тылы кыайан ситэйдээбэккэбин хоһооммун ыытаммын киирбиппиттэн наһаа соһуйдум уонна буоллаҕына бастаан бу 75 саастаах киһи тылбааһым да суох, ырыам да суох, суохтанным. Онтон хата син туохтанаммын бачча барытыгар хин эппиэттэһэн бу хоһоон суһумун этэҥҥэ туораан өссө ол быыһыгар ыалдьан ыллым. Онон буоллаҕына бу маннык түмүктүүр туохха кэлэн турарбыттан наһаа долгуйабын уонна үөрэбин. Бу биэриигэ кыттаммын үрдээҕин долгуйуулаах күннэр аастылар. Хоһоонтон арыый тэйиччи оҕус киһибин эмиэ аты биир өттүнэн көрдөххө эмиэ даҕаны ырыаһыт киһи быһыытынан иһин биир хоһоонунан ырыаллыыбын. Ол гынан баран хоһоону үөрэтээһин диэн сүрдээх уустук эбит. Киһи өйүгэр киирэн быстыбат. Оттон ырыаны буоллаҕына хоһоон хоһоонун үөрэтэргэ музыка көмөлөһөр буолан киһиэхэ өйүгэр ин кэбэҕэс соҕустук киирэр эбит. Онон дьэ бу хоһоон суһума биэриигэ сүрдээх талааннаах дьоннор кэлэннэр кыттыбыттарыттан мин араас хоһооннору истэмин үрдээҕин астынным. Киһи таарылла илик дууһатын кылларын таарыйар үчүгэй баҕайы хоһооннор суруйбуттарын аахтылар. Онон өссө даҕаны бу эдэр поэттар, бары да поэттар үчүгэйдик саха тылын сүмэтин туттаннар үчүгэйкээн хоһооннор өссө даҕаны айа турдуннар диэн баҕа санаабын этэбин. Бу туохтан тэрээһинтэн мин тугу өйдөөтүм? Холобура, үчүгэй декламатор поэт, ортоһор поэтта диэххэ холобура, үчүгэй декламатор поэт, ортоһор поэт үчүгэйдик эттэҕинэ тыыннаҕына долгутуулаахтык иннээхтик эттэҕинэ тыыннаҕына хайа баҕарар бастыҥ поэт буолуон сөп эбит. Мин бу хоһоон суһуму проекка кынат быһыытынан кыттыыны ыллым. Уонна туох диэхпиний бу манна Хоһоон суһума проекка тыл баайдарын илдьэ сылдьар суруйааччылар, поэттар бэйэлэрэ айан таһаарбыт айымньыларын, хоһооннорун бары иһиттигит. Ити курдук талааннаах дьоннору кытта бииргэ үлэлээбиппиттэн, бу проекка кыттыы ылбыппыттан наһаа үөрэбин. Уонна оттон күндү көрөөччүлэр бу проекка бэйэҕит эмиэ кэлэ турун. Тоойутэххэ олус интэриэһинэй, хахалыы тыыннаах, хахалыы тыллаах биһиги хоһоон суһума хаҥа проект олус үчүгэй кэрэхсибиллээх. Күндү көрөөччүлэр уонна бүгүҥҥү түһүлгэбит кыттааччылара, бэйиэттэрэ тута хоһуйууга анаммыт бириэмэбит бүтэн, бу хоһоонньуттарбытыттан кумааҕыларын, суруйууларын хомуйуу бара турар. Бары даҕаны долгуйабыт. Уонна дьэ сүбэ бэрэссэдээтэлигэр Наталья Владимировнаҕа туттарабыт. Бэйэттэр баһаалыста дьэ дохсун ытыс тыаһынан сүбэни түмүк таһаара баралларыгар атаарыаҕыҥ. Күндү көрөөччүлэр, саха телевидениетигэр биэс түһүмэхтээх хоһоон суһума саха поэзиятын добун түһүлгэтин түмүктүүр үөрүүлээх түгэммитин саҕалыыбыт. Бастатан туран, туох баар сыраларын, сылбаларын, билиилэрин-көрүүлэрин ууран туран үлэлээбит, ырытар, анаарар сүбэбит бары кыттыылаахтарыгар ытыспыт тыаһынан махталбытын биллэрэбит. Барыл устатын тухары ырытар-анаарар сүбэҕэ барыта 11 араас идэлээх дьон, ол иһигэр түөрт култуура ускуустуба эйгэтиттэн биир тыл билимин доктора, алта бэйиэт кытыннылар. Билигин сүбэ кыттыылаахтарыгар тылы биэрэбит. Эһиги болҕомтоҕутугар сүбэ председателэ Наталья Владимировна Михалева-Сайа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Маргарита Михайловна Борисова, Арассыыйа уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, бэйиэт Яна Эрбулатовна Байгажаева. Быйылгы хоһоон суһумугар аҕыһуонтан тоҕуһуонтан тахса киһиэхэ кастинг ыытыллыбытыгар бу элбэх киһи кыттыыны ылла. Онтон талыллан-талыллан тоҕус киһи бу түһүлгэҕэ кэлэн бэйэлэрин дьэ айар дьоҕурдара хайдах тахсарын бар дьон иннигэр көрдөрдүлэр уонна онтон бу ырытар анаарар сүбэ иннигэр диэн. Онон да бу аналлаах ааттары ааттаан тураммыт Бу биһиги маннык бырайыак саха телевидениетынан барара олус даҕаны дьон-сэргэ көрөөччү болҕомтотун тардыбытын этиэхтэ тустаахпыт. Онон бары маннык үлэлээтэхпитинэ уус-уран суруйуубут таһыма үрдүөхтээх диэн бу түмүгүнэн. Онон дьэ анал ааттарбытыгар бастакыннан мин хоһоон суһума түһүлгэтигэр ситиһиилээх кыттыы иһин Уран иэйии хараанньыта анал ааты аатынан бэлиэтэнэр Руслан Николаевич Платонов. Манна даҕатан эттэхпинэ, Руслан Николаевиһы кытта биһиги 1987 сыллаахха эдэр суруйааччылар мунньахтарыгар биир семинарга ырытыллыбыппытын өйдөөн кэллим. Кырдьык даҕаны поэзияҕа бэриниилээххин эбит диэммин олох сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин уонна Бу маннык уран иэйи хараанньыта диэн анал ааты ылыахтаах киһи ылла диэн. Өссө төгүл ытыспытын таһыныаҕым. Хоһоон суһума түһүлгэтигэр ситиһиилээх кыттыы иһин угуттуур ааҕыы диэн анал аатынан бэлиэтэнэллэр Александра Сивцева уонна Иннокентий Луковцев, ону кытта өссө Эдуард Рудых. Тоҕо диэтэххэ, Руслан Николаевич бэйэтин бу айымньыларын бу маннык биллэр-көстөр дьоҥҥо аахтаран өссө үрдүк туохха таһаарда диэммин этиэхтээхпин уонна эһиэхэ махтал. Таабырыннаах ааҕыы диэн. Маннык аналаатынан бэлиэтэнэллэр Марианна Лазарева, Ботулинская уонна Эргис Давыдов. Ааптарга Марианна Лазарева, Ботулинская уонна Эргис Давыдов. Айылҕалаах ааҕыы диэн аналааппыт баар. Манна Мария Андреева уонна Владислав Белугура хайаан даҕаны ылыахтаахтар диэн. Сүй баайдык бу сорох кынаттар уларыйа сылдьыбыт буоллахтарына, Бу Владислав Велигура барытыгар кэлэн кыттан, хас биирдии таһаарыыга түһүлгэҕэ сүрдээх кыһамньылаах кынат буолла диэххэ. Хоһоон суһума түһүлгэбит кэтэһиилээх, наһаа дьон-сэргэ сэргиир түһүлгэтэ буолла. Онон иккис хоһоон суһума түмүктэммитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Добун сурук. Көмүс дорҕоон ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Михаил Семенов, Михаил Серкан уонна Василина Баланова Кэрэмэс Лыҥкыр. Ис иэйиилээх ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Сардана Амукова-Туяка уонна Ростислав Степанов. Баһаалыста. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Өҥнөөх дьүһүннээх ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Розалия Новикова уонна Дьулуур Копылов. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Айар дьоҕурдаах саҥа ааттары арыйыыга уонна төрөөбүт тылбытын өспүтүн харыстааһыҥҥа туһуламмыт хоһоон суһума түһүлгэ түмүктэммитинэн барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу республика араас муннуктарыттан барытыттан талыллан кэлбит бу биһиги кыттааччыларбытыгар үрдүк оттон чиэс буолар да бэйэлэрин дьонноругар сэргэлэригэр айымньыларын тириэрдэр уонна инникитин даҕаны бу айар үлэлэригэр кинилэри кынаттыыр барыл буолуоҕа диэн мин эрэнэ саныыбын. Уоннаттан бу долгутуулаах түгэҥҥэ добун суруктары туттарабын. Добун сурук туттарыллар хоһоон суһума түһүлгэтигэр ситиһиилээх кыттыы иһин куттаах сүрдээх ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Зоя Харлампьева, Алаас Сипсиэрэ уонна Владимир Павлов. Сайдам сайаҕас ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Эдуард Чоросов «Айылгы тыына» уонна Александра Адамова, Милана Васильева. Умсулҕаннаах ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Ольга Янсен уонна Дмитрий Артемьев. Күндү доҕоттор, бүгүн бэйиэттэрбитин уонна кынаттарбытын эҕэрдэлии кэллилэр хоһоон суһума барыл сүрүн өйөөччүлэрэ. Ол курдук эһиил 100 сылын бэлиэтиир кинигэ эйгэтигэр Арассыыйа бастыҥ кыһаларын ахсааныгар сылдьар, сыллата 300 кэриҥэ араас хайысхалаах кинигэ эгэлгэтин атыыга таһаарар Семен Новгородов аатынан кинигэ кыһатын сүрүн эрэдээктэрэ Марина Гаврильевна Макеева уонна бэчээт ырыынагар 25 сыл эҥкилэ суох үлэлиир, бу сыллар тухары 50 тыһыынча килийиэҥҥэ 200 мөлүйүөн тираһы оҥорбут Офсет киин атыы-эргиэн салаатын салайааччыта Айталина Виссарионовна Крылова. Семен Андреевич Новгородов аатынан айар кинигэ кыһатын аатыттан бу олус үчүгэй бырайыак Хоһоон суһума диэн бырайыак түмүктэммитинэн бука бары кыттааччылары истиҥник эҕэрдэлиибит уонна биһиги кинигэбит кыһата айар куттаах дьону маннык бырайыактары куруук өйүүр. Бүгүн биһиги Кинигэ оҥорон таһаарыыга туоһу суругу туттарабыт Харлампьева Зоя Михайловнаҕа Алаас сипсиэригэр 100 кинигэни биһиги кинигэбит кыһатыгар оҥорон таһаарарыгар туоһу сурук буолар. Сыт компания аатыттан бу бүгүҥҥү түһүлгэ үөрүүлээх күнүгэр ыҥырыллан кэлэммит итиитик истинник бары тэрийээччилэри, кыттааччылары итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна биһиги компаниябыт аатыттан бу туоһу суругу туттарыахпын баҕарабын. Көмүс дорҕоон ааҕыы бэлиэ кыайыылааҕар Михаил Семеновка Меха Серкаҥҥа чараас тастаах хоһоон хомуурунньугун босхо бэчээттээн таһаарарыгар туоһу сурук. Өссө даҕаны айар аартыгыҥ арылла турдун, ситиһиилэри, дьолу, соргуну баҕарабыт. Сыллата ааҕааччыга саҥаттан саҥа айымньылары бэлэхтиир, саха уран суругун сайдыытын чаҕылхай ааттарын билиһиннэрэр сурунаалларбыт хоһоон суһумун бастыҥ доҕотторунан буоллулар. Эһиги болҕомтоҕутугар Күрүлгэн, Кэм, Далбар Хотун, Үйэ сурунааллар тутаах үлэһиттэрэ уонна бэрэстэбиитэллэрэ. Бастатан туран, бу маннык кэрэхсэбиллээх, сонун түһүлгэ тэриллибитинэн уонна ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн тэрийээччилэргэ уонна бары кыттааччыларга махтанабын. Итинник этэн туран Күрүлгэн сурунаал аатыттан мэктиэ туттарарбын көҥүллээҥ айылҕалаах ааҕыы анал аат туһааннааҕа Мария Андрееваҕа. Мария Андреева айымньыта Күрүлгэн сурунаалга бэчээттэниэҕэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүөкэн күнүнэн Далбар Хотун сурунаал аатыттан истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна сурунаал аатыттан туоһу суругу туттарарбын көҥүллээн таабырыннаах ааҕыы анал аат туһааннааҕар Марианна Лазарева Ботулунскаяҕа. Марианна хоһоонноро Далбар Хотун сурунаал хоһоон толооно балаһатыгар тахсыахтара. Үйэ сурунаал главный редактора, бу биһиги Полярная звезда сурунаалбыт редколлегиятын чилиэнэ, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун биир актыыбынай талааннаах чилиэнэ Николай Кривошапкин аатыттан айылгы тыыныгар Эдуард Чоросовка сайдан сайаҕас ааҕыы бириэмийэ бастыҥ туһааннааҕар туттарарбын көҥүллэр. Бу Үйэ сурунаалга кино айымньылара бэчээттэниэхтэрэ. Ону таһынан Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун аатыттан биһирэбил суругу туттарабын. Кэм сурунаал аатыттан биһиги доҕорбут Саха Республикатын үтүөлээх суруналыыһа, бэйиэт Борис Павлов билигин айаҥҥа сылдьар. Инньэ гынан көрдөстө, ол көрдөһүүнү толоробут. Өҥнөөх дьүһүннээх ааҕыы анал аат туһааннааҕар Розалия Новиковаҕа. Айымньыта кэм историческай уонна культурологическай сурунаалга 2025 сылга бэчээттэнэрин мэктиэлиибит. Саха национальнай иһитиннэрэр-көрдөрөр компания төрөөбүт төрүт сыл туһугар ыытар киэҥ ис хоһоонноох үлэтин көрөөччү үрдүктүк сыаналыыр. Бэйиэттэри эҕэрдэлииллэр Саха суола биэрии ааптара Наталья Михалева Сайа быйыл үбүлүөйдээх 95 сылын бэлиэтиир Тэтим Саха радиотын үтүө тылынан араадьыйа уочаркатын ааптара Альбина Тарабукина уонна Харах далыгар биэрии ааптара Георгий Белоусов. Эҕэрдэ Сахабыт сирэ бүгүн биһиги Сахабыт телевидениетигэр олус үчүгэй хоһоон суһума диэн бу улахан проект түмүктэнэн эрэр. Ону биһиги оттон туоһу буола кэллибит, сүрдээҕин үөрэбит, дьоллонобут. Онтон уопсайынан поэзияны, хоһоону биир бэйэм эмиэ олуһун диэн сөбүлүүбүн. Онон бу маннык үөрүүлээх күҥҥэ мин хайдары сөбүлүүр поэтым Анна Парникова Сабарай Илгэ тылыттан кыратык хоһоонуттан ааҕан иһитэриэхпин баҕарабын. Бар таптал таас ырыата, Тадж-Махал мэҥэ дьиэтэ, Бар хартыына ырыата, Джоконда мэтириэтэ. Бааллар кэрэ мотуону тириэрэр тойук кэпсээн, Үрүҥ туллук хотуну үргүппэт ырыа хоһоон. Бары маннык айыылар, ытык ыра ымыылар, таптыыр буолан тыыннаахтар, ыллыыр буолан аптаахтар. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ олус хайда эрэ искусствоҕа, литератураҕа, поэзия сыһыаннаах хоһоон дии саныыбын. Онон бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарга бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Барҕа махталбытын тириэрдэбит көрөөччүлэр ааттарыттан уонна бу биһиги телевидениебит тэрийээччилэрин салалталарын аатыттан. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥэ миэхэ наһаа эмиэ үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Ол курдук туоһу сурук туттарыллар. Телевидениенэн ыытыллыбыт саха поэзиятын хоһоон суһума түһүлгэтин ааптарыгар Иванова Маргарита Ивановнаҕа харах далыгар телевизионнай биэриигэ кыттарыгар туоһу сурук туттарарбытын көҥүллээҥ олох ис сүрэхпиттэн баҕаран туран олох тылланан туран эйигин ылбыт маны баһаалыста биэриигэ кэлэргэр олох көрдөһөбүт. Наһаа үчүгэй үлэн иһин олох барҕа махтал. Сахабыт тылын сүмэтин ыччакка, норуокка тиэрдэр биһиги уус-уран тыллаах, хомоҕой тыллаах хоһоон айааччыларбытын, итиэннэ бүгүҥҥү айар бөлөҕү биһиги үтүөкэн түһүлгэ айымньылаахтык түмүктэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дууһа уран утахтарын уһугуннарар биһиги бэйиэттэрбит. Инникитин даҕаны көмүс дорҕоонноро көй салгыҥҥа көччүө көттүннэр диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Народнай бэйиэт күннүк урастырап этэн турар. Хоһоон бу үрүҥ көмүс. Оттон ырыа буолбут хоһоон кыһыл көмүскэ тэҥнээх. Онон бүгүҥҥү бу хоһоон суһума бырайыак кыттыылаахтарын көмүс дорҕоонноро, хоһоонноро салгыы ырыа буолан көччүө көтөллөрүгэр ис сүрэхпититтэн Саха радиотын айар бөлөҕүн аатыттан биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күҥҥэ Хоһоон суһума добун түһүлгэтин кыттыылааҕар ис иэйиилээх ааҕыы анал ааты Сардана Амуковаҕа Туекаҕа туттарабыт. Кини биһиги радиобыт Тэтим Саха радиотын биэриитигэр айар дьон диэн аһаҕас эпииргэ бу сыл бүтүөр диэри ыалдьыт буоларыгар ыҥырабыт, салгыы да айымньылаах үлэни баҕарабыт. Эҕэрдэлиибин Сарданиякаҕа. Уонна быйыл биһиги радиобыт төрүттэммитэ 95 сыла. Бу радио алыптаах долгунугар үлэлээбитим 34 айар сезонуга саҕаланна быйылгы дьылга. Онно үтүө тылынан диэн радио уочаркаларым 30 сылын быйыл эпииргэ тахсар. Онон үтүө тылынан диэн бу Сахабыт сирин үлэһит дьонун, салайааччыларын, биһиги олохпут саһарбыт лиистэрин үйэтитэр үтүөкэн дьону эпииргэ таһааран биһиги норуоппут киэн туттуута буолар кыаҕы үөскэтэр Үтүө тылынан диэн араадьыйа биэриибэр анал уочарка дьоруойунан бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бу туоһу суругу туттарабын Руслан Николаевич Платоновка. Киниэхэ хоһоон суһума бырайыак Уран иэйии хараанньыта диэн анал ааты иҥэрдэ. Руслан Николаевич, эҕэрдэлиибин уонна эһигини күүтэбит. Онтон мин тэрээһин бу үлэтигэр кыттыһа сылдьаммын, онон бу барыларын көрөн билэн бу икки сылын дьүүллүүр сүбэниттэн халайыҥ диэн көрдөспүттэрин ылынаммын үлэлээтим. Уонна хайдах эрэ биир өттүнэн хомойо санаатым. Хайда эрэ биһиги поэттарбытын иҥэн дьон хирэй билбэттэр эбит. Холобур, бу бастакы быйылгы хоһоон суһума бастакы биэриитэ тахсаатын кытта миэхэ дьон хуруйар. Итиэн хайаҕаабыт ити кыыһыҥ үчүгэй кыдьык хуруйар эбит. Кимий тугуй диэн ыйыталлар. Ону мин буолаанан бу саха сирин суруйааччыларын сойууһаан, сойууһун чилиэнэ, хас эмит кинигэлээх киһини билэллэрэ буолуо дии саныыр этим. Онтун былааны билбэттэр эбит. Аһаа, ким буолуой дии саныгытый? Умсулҕаннаах ааҕыы аналаат туһааннааҕа Ольга Янсен. Аха. Ол иһин балаана биһиги хайда эрэ элбэхтик бу айар суруйар дьоммутун экраҥҥа көрдөрүөхтээх эбиппит диэммин тус бэйэм олох сорук ылынан тураммын эйигин саха суола биэриигэ ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэр уонна бүгүҥҥү түһүлгэбит кыттыылаахтара Бары даҕаны долгуйабыт, тута хоһуйууга ким бастакынан ааттанан хомоҕой хоһоонньут аатын ылбыта буолуо диэн. Онон дьэ сүбэ председателигэр Наталья Михалева-Сайаҕа уонна былырыын бастакы хоһоон суһумун кыайыылааҕар диэххэ бастыҥ хоһоонньутунан буолбут, хомоҕой хоһоонньутунан буолбут Вячеслав Иванович Хоҥҥа. Быйыл Иннокентий Корякин саспыттар диэн наһаа таайтарыылаах хартыынатын көрөн олорон дьэ 15 мүнүүтэҕэ хоһуйдулар. Мин олох бэйэм тоқоһооҥҥо элбэхтик үлэлээбитим, үлэлиибин диибин даҕаны саллабын 15 мүнүүтэҕэ дьэ хайдах киһи тугу токкуйдаан таһаарыан сөбүн эбитий диэн. Ол гынан былырыын да өһөхпүтүм, быйыл да өһөхтүм айааччылар, бу маны айарга хорунан кэлбит дьон ким биир эрийэ мускуйан таһаараллар эбит диэн. Онон былаана биһиги үс хоһоону сэҥээрдибит. Дьүүллүүр сүбэ буолан, 9 хоһоон киирдэ. Туох худуоһунньук Иннокентий Корякин бэйэтинэн баар буолан, эмиэ бу маннык ырытыһарга олох бэйэтэ маннык хайысха биэрэ олордо. Онон үчүгэй баайы маннык биир санааҕа кэлэммит түмүктээтибит. Бу үс хоһоонуттан мин билигин ааҕан иһитиннэрэбин аата суох хоһооннор ким хоруйбутун олох билбэппит. Онон биир маннык хоһоон баар. Тойон айах таайтарар урукку олох улаҕатын, сиэллээх иһит сэһэнниир сибилиҥҥи сэмэй кэми, кэриэн айах кэпсээнниир кэлэр кэскил кистэлэҥин, тыҥырах ойуу эргиирэ тыыннаах олох туоһута, оҕо кута эргиллэр олох сырдык эрэлэ. Бу ким хоһооно? Кимиэнэй? Кимиэнэй? Аа, Тууйака. Э, Тууйака хоһооно наһаа үчүгэй ыттан буолуох. Аһам бастаамына харахпыт худуоһунньук хараҕа бу хоһооҥҥо иҥнибитэ. Аһа. Диэммит биллэрэбит. Онто иккис маннык хоһооҥҥо дьаһанаабыт тохтоото. Төрүт үгэс көмүскүүр күлүгэр күндү кэскил көлүөнэ үүнэр, эриэн ситии сиэл быатыгар эрэл эрдээх санаата баайыллар. Олох толору чороонун илгэтин оҕо этигэр-хааныгар иҥэрэн, мындыр өбүгэ санаатын ситимин салҕаан, сарыаллаах сарсыны түстээҥ. Ити чороонтон чорбойон тахсар иллээх ыал, аҕа уус, норуот барахсан диэн. Бу кимиэнэ? А, Ольга Янсен киэнэ. Ото бу туох кэмнэр болдьохтор арыйыһуна боллар өссө олохчочуллан тахсыан сөптөөх ити туох хартыына ойуу ис хоһоонун уонна өссө туоҕа таайтаран эппитин ити маннык тыл күүһүнэн олох таба этии диэн эмиэ олох туох буоллаа дии биир өттүнэн уустук биир өттүнэн таба тайанна хотто итинник ити курдук субуллан таххар эбит диэн онтон дьэ биһиги бары үс хоһоон талбыппыт диэтибит дии онтон санаабыт олох маннык чопчуланан кэллэ бу курдук хоһооҥҥо Урукку кэм ордуктаах омоон суолун, ааспыт кэм алгыстаах амарах тыынын саҥата суоҕунан саната, биир дьикти көрүүннэн биллэрэ, күн бүгүн бу көстүү күөрэйдэ, күн бүгүн бу ойуу тилиннэ. Баар этим мин эмиэ ити кэмҥэ, ийэм күөрчэҕин ытыйар тыаһыгар, Аҕам оттубут аал уотун аттыгар, эбэм чуумпу үөрэҕин ылына, эһэм сытыы хараҕар хатана. Кэлэр кэмҥэ мин ыччатым ити курдук өҥөлдьүһэ, ити курдук сэмээр үөрэ, ити курдук иэйэ-куойа ааспыт кэмтэн алгыс ыллын, кэрэ кэскил суолун туттун диэбит. Кими? Кимиэнэй? Хайа, Михас. Олох тымыра ымыр гыммата, олох кистэнэн аҕай турда. Ити көрдөрүҥ эрэ добун сурукка аата суох. Тоҕо диэтэххэ биллибэт этэ бу түгэҥҥэ диэри. Ити нааккын суруйан биэриэхпит. Онон Вячеслав бэйэҥ туоххан тылгын этэҕин буллаа дьи бу. Былырыын хайдах курдук кини уон мүнүүтэһигэр өрүйбүт. Былырыын диэн отто буолуох чугас кэм буоллаа дьи бу. Үөрэн көтөн хубумантан Аманна бу кэлэммин Наталья Владимировтан туппутум добун суругу. Ол үөрүүбүм буоллаҕына кэнники экраҥҥа көрбүтүм дьэ кыдьык даҕаны айаҕым кулгаахпар тиийбит этэ. Онон Акааска этэбин, сылтан сыл бу курдук дьэ үөрүүбүтүн эмиэ. Бу биэриигэ халкы биэрэн истэрбит диэн. Уонна уонна дьэ статуэткабытын статуэткабытын. Э, статуэтка. Э. Михаил Серкан кэлэн ыларыгар. Уонна бу үөрүүлээх түһүлгэбитигэр биһиги хартыынабыт ааптарын, худуоһунньугу Иннокентий Иннокентьевич Корякины дохсун ытыс тыаһынан ыҥырабыт. Бастыҥ хоһуйууну кытары эн ханаан бииргэлэстэ дуу эбитэр атын-атын көрүүдү? Мин антихайн соһуйдум бу. Кылгас баай 15 мүнүүтэҕэ бу хоһоон суһума диэн передача кыттыылаахтара. Наһаа кылгас бириэмэ алдьархай наһаа саха тылын баайын киэҥин көрдөрдүлэр. Мин олох дьиҥинэ тэйиччи киһибин тылтан өстөн. Наһаа үчүгэйдик кылгас баай бириэмэ мин хартыынам ис хоһоонун наһаа үчүгэйдик киэҥник арыйдылар бары. Онон барыгытыгар махтал. Билэрим уонна бу үс хоһоонтон ити үс хоһоону сөбүлүү көрдүбүт. Мехас. Тугун олох чопчу сразу харахпытыгар кулгаахпытыгар иһиллэр. Хартыына курдук ойуулаан көрбүтүм буолуо. Онон туохпар ити айар айбыт буруолу сылдьар үлэбэр ис хоһооно наһаа сөп түбэстэ. Онон наһаа махтанабын. Хартыынаҥ аттыгар ыйаан кэбиһэр эбиккин. Онон эҕэрдэлиибит бары кыттыылаахтара. Чопчулаан уонна биир кыракый бэйэм бу сэмэй бэлэхтээхпин. Сылбыт өссө да бүтэ илик. Ону бэйэм айар үлэм бу сборнигын туттарарба көҥүллээн. Өссө да айа тур. Барыгыта махтал. 2015 сылы бэс ыйын 5 күнүгэр Саха суруйааччыларын союзтарын Илин общественнай сурунаал уонна биирдиилээн дьон өйөбүллэринэн Саха сирин суруйааччыларын ассоциацията тэриллибитэ. Билигин тыл барар ассоциация председателигэр Олег Гаврильевич Сидоровка. Саха иһитиннэрэр биллэрэр хампаанньаҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Уонна биллэн турар, бу идеяны көтөхпүт, бу салгыы халҕаан иһэр, үлэлии сылдьар киһиэхэ махтал сурукпутун туттарыахпытын көҥүллээҥ. Ытыктабыллаах Маргарита Ивановна, Дайар Суһум, Хоһоон суума авторскай бырайыагын иккис түһүлгэтэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа өйөбүлүнэн телевизионнай эфиргэ тахсан сахабыт дойдутун көрөөччүтүн биһирэбилин ылла. Ситиһиилэри, дьолу-соргуну, төрөөбүт төрүт тылбыт төлкөтүн түстэһиэх, өрөгөйүн үрдэтиэх. Биһиги литературабыт төрүттэммитэ 125 сылыгар Алексей Алексеевич Кулаковскай туһунан кинигэ, ону тэҥэ билэн турар Илин сурунаал өссө да ситиһиилэри хоһоон суһума түмүктээх буолутугар биһиги биллэр суруйааччыларбыт, поэттарбыт уонна литературнай, культурнай эйгэҕэ биллэр дьон мустубуттара, олору барытын түмэн, халайан ыыппыт киһиэхэ Наталья Владимировнаҕа улахан махтал уонна эмиэ сибэкки дьөрбөтө. Улуу Ойуунускай тылларын умнумуоххайын кэхтибэт кэрэкээн тылларым диэн олус да эһэпкэ эппит онон хоһоон суһумун кыттааччылара барыта кырдьык даҕаны эһиги бу саха тыла төрүт тылбыт өссө даҕаны салгыы барарыгар үлэлии сылдьаргытыгар махтал баһыыба. Күндү көрөөччүлэр, саха поэзиятын хоһоон суһума иккис добун түһүлгэтин бэйиэт, тылбаасчыт, бастакы хоһоон суһумун кыттыылааҕа Валентина Комиссарова Күлүмүрэ хоһоон суһума диэн хоһоонунан түмүктүүбүт. Тохсунньуга тыллыбыт, олунньуга оонньоммут, хоһуун хоһоон суһума, саһан сүтэн хаалыма. Тымныы тыынын сыһыта сылааһынан угутта, хараҥаны сырдата кустуктана суһумна. Истиҥ иэйии ириэрдиҥ, тоҥор-хатар күннэргэ, сайар санаан салайдын, мунар-тэнэр кэмнэргэ. Күндү көрөөччүлэр, ийэ тылбытыгар махталлаах, хомоҕой хоһоон аргыстаах олох устун айанныаҕыҥ.